Nyan hai, dunia dalam berita. Nyoe berita hari ini di media nasional. Hana tarajah geulakée rajah, watée tarajah geuteunak ateueh. Nyoe peue peukateun lagée nyoe? Peue peukateun lagée nyoe? Visi misi kita ingin menjadikan Aceh yang bermartabat, Aceh yang bermarwah, Aceh yang meubilé-bilé, Aceh yang meuwaréh-waréh. Nyoe peue peukateun lagée nyoe? Harus jih 2024 terjadi kemajuan politik, terjadi kedewasaan politik, tetapi hari ini kita mundur dalam perpolitikan. Sikap kita mantong sikap premanisme, sikap kita mantong sikap intimidasi. Ini baru proses. Ini baru proses, kiban keuh meuseu memang jadeh. Seakan-akan Aceh nyoe lam geunggaman ureuëng droen, seakan-akan droen jeuet neugok-gok Aceh, seakan-akan nyawöng gob hana nilai, seakan-akan udeb gob hana arti. Saya marah dengan kondisi seperti ini. Hari ini bukan kita bahas 01 atau 02, tapi sikap intimidasi ini mencoreng nama Aceh.